Bangladecílla de Ruáingga maincólla bóliyoré 17 miliyon US dholalor modotor elan Ostréliar hókumotor torfóttu. Ostréliar hókumotor torfóttu aziya Ruáinggalla de Bangladecór mazé ze hodún host communities asé, zen tará Ruáinggar elakar mazé asé, ítaralla bóliyoré Ostréliar hókumote elain goijjé de Ostréliar thiañ óilde 25.25 miliyon thiañ, US dholar óilde 17.74 miliyon foijjonto thiañ dibo hoiyóre. E thiañ íba diyé de har átor mazé? UNHCR or átot. E thiañ íba hóssa goríbo de hokkán zagar mazé, zeén niki training diyar mazé. Yárfore zeré zeré disaster risk area asé, zeré zeré gór báñgir, haindá báñgir, e zagar mazé estemal goríbo de. Yárfore protection service or mazé, protection service mani zeré zeré onorá dekódde fuain ókkolóre sóoler, fuain azi gile information zanar, yáni ze hodún protection related asé, ére estemal goríbo de thiañ íba. E thiañ íbaré Bangladecór hókumotóttu 2026óttu lótiyoré 2028 foijjonto estemal gorá foribó, hóssa gorá foribó. Thiañ íba goiccé de Bangladecór foreign minister zennó asé, Khalilur Rehman, íbaye goiccé de thiañ íba. Ostréliar ze eggúa assistant minister asé, Julian Hill, íbar átottú. Thiañ íba Ruáinggalla de host community lla. Thiañ íba 2026óttu 2028 foijjonto estemal ówa foribó. Toi íba thiañ UNHCR or átor mazé diyé de yá. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.